Cerai mangnai tongo bin mama masa tongda. Ke masa paya. Abel ang to mani sasine borok to paya ba. Ang bong no sasoka ko suka. Paya koi masa paya. Cicini mairong si kere jeng ko tini phongo sadrop si tongo sari horo ko jeng ma si masak lak. Paya koi masa nai paya no. Mairong mai sarok turik. Ang dine kam klayo dine jao khatok ma chita bani noro bai bai khang tabo kam bu mai ne jora tabu phang klayoi nok bai au ka nok bai mani sapta kaisa kai tongkha tabo bo haino tabo sutora teke masa pa no nai phene kre ko leader no bo saka neta no saka member no bo saka a sar ko mol ko loi songno ko yu ano kisa bra ano saijo khlaina ni bagai ang obo sana ta borong no chubasu nang borong ni chubasu bisile saga me anglia to ka bithiro kisa phul kata Doktor ot ne molon ro chimina kata bai maro bai lia ba Belaino wana masingsa koktoma kasawi phaika polko kami amjani khorokcha tiprasani tini Nokhung Ungwi Tongkha kri Nokhung chugya phano tini kha kasang khai maitlubuti chalai tonglai mani phiaba atum sano Selena bai Kumar Debromani Nokhung tini buphang bai kalai thangma bai borokni Nokhung bepakno kichik bai thangka phiaba tini sornathi tongibo kebo thangi nailia o Selena bai Kumar Debroma borok sornathi tongthani phiaba tini obono melaino wanama singsa borok tini sari hingkai haikeba tini salcha diborsa mai jama baino tini ok sopungui mada masano masaya phiaba chini nokhungo mai mui haikeba mairong maikha krikha chana mai krikha tongna nok krikha jeng bahai kisi tongsinai hini tini bo MDC MLA rokno kok kacharkha ani nokhungo phai kisa chuba phaijadi hini yapa phelholka Selena Kalai bo tini obono sawi khnarika kri Nokhung chugya henida ani nokhungo ba kebo tini neta hinjakne rok leader hinjakne rok amchaini lukurok phailia gaja tamo kapalba mangkha angba hini sawi khnarika borokni Nokhungo chanai rok tongo khorok tok phiaba tini borokni Nokhungo chana mai krikha tongna nok krikha tini sornathi tongibo kebo phano thangi nailia gaja phai nai phailia gaja hini bo sai khnarika kokthum thumnai koktoma thumnai rokni bisingti phiaba tabuk bini khawo belekheno nokha gurumui wati phaima hai ongjak tini bini o kokthai kothma rok nok khnawi MLA MDC rok bini Nokhungo thangi nada nai phaino nada nai no obahai rok tino belekheno khawo urumuru jajak borokni thikna ongkha tuidu polko kami amchayo borok Nokhung khai tonglai mani tini kri Nokhung chugya phano maituru buti chawi kha kasang khai tonglai mani aboni jorano atumsa borokni Nokhungo buphang bai klai tini nok kamaja Selena bai Kumar Debromani nok phang klayoi nok bai au ka nok bai mani sapta kaisa kai tongkha tabo bo haino tabo sutora teke masa pa no nai phene kre ko leader no bo saka neta no saka member no bo saka ano kisa chuba de hne ala kri borok ba ko sar komol koloi bai sar pathanlal no ano kisa ko chuba de hne bra no koi mani ano bra sto bo sasmaya koi masa nai phaya
그러니까 앙, 하? 리다로 빠라는 리다로. 그러니까 앙 살고 먹고 로이송노 거유. 안노 기사 브라 안노 사이족 다니는 바그 앙. 어부 사는다 부롱노. 주바수 나가 부롱니 주바수. hakin norok ni nok tabu kong simania ba wapi kaya kay wapi klay nok tabu nok brok to 우로 발와리 스쿨로 동생. chalsung ta taron 아로 동만이 삽다가 가다. tapta mani ya bolo mahakin no tini nokha barsa obuni jora rogo ba o nokha barsa ni singo bo ke norok norok ni tosil hai ke ba secretary rok le phai norok na da nai 나이 파야 고개 마사 파야. ke 사 파야. 사말레 사오도 할반 보러 뜻은 나이 파야 승 사이자. tosil rok phai 또 실내 팔말레 파야. 할반은 सरकारनि काम लिरनाय आको नायनि सावता. hakin mahai norok sorkar ni kam lernai apunai norok ni dokumen ro ba tini verification ro khada khaja ka tosil ni sinti khaja ka tosil tam 또 실 사오 लिरनायनि सिमि साव. tekun 대꾸는 사야. hakin mai rong mai kharong ma da man norok hapang sinti sorla ki sung 마야. 디니 판치 지니 마이롱시 그러지 어고 디니 풍어 싸드럽시 동 사리 허러고 정 마시 마사글라. kan ni borok ro khada khaja 게 마사 파야. 파야. 할반은 뭐라 오게 저라 탕탕의 파예 나이나이 탕바여 서너. 너가 하비로 나야다 꾸노 승이야다. kuno mo bai nok klai pro ro sak ro pro de ma 망카 안에 뭐나이 망카. 야고 망카. 야고 망카다. sudra ti sak ma 미실레 사가면 응리야. 너가 비티로 기세 풀가다. doctor ro thang ne 몰로 너지미 나카다. 마이마로 발리야 봐. 안에 뭐사 뭐 이스콜니 파예 뭐 파요노 뭐 등의 거로 타주도 라오동 스마이시 안 뭐사로지 대배 가무 부방 현작의 뭐로 딜리 너로 독라 뭐 그만시 투투 바로 ko cha ro ba 엠네게 살 바라다워 horng 살로 salo 정게 까무 탕작다 너고 그래 afro norok ke sudre chere bicara sini 제레 막내 동어 빈 마마마 사동다 kok to marong na ke kan ya ko ni no 게 마사 바이야 tam ni ba ti ya 아벨 앙도 많이 자신의 버럭 뜻이 바이야 봐앙 먹는 사소가 고쇼가 kan khaya 바이야 꼬이 마사 바이야 ke bu maya ni ni o kok to marong na we ba kini blok ni borok ro la phada khaja to sil ni borok ro to khaja blok ni borok ro le ke bu kan 게 마사 바이야고 ni khau ta mo wa sok ta bu ke bu kan ni khobor ma da ma 마야 ke ta bu su jora no ko no borok ro thang ye pe ke no ri khada 또 실로 지미는 탕의 레이카 borok ro 탕이야 leader ro ke kan khaya ni 바이야 앙 사가 앙 렐라 카포라보 그르이 앙 꾸노시야 안노 기사 그 사이족 해배 디만 앙 사가 빠라는 뭐노 사가 앙 보러 안노 파이브 나이 파야 지금 따모 클라이마나니 샤오다 ke nang ta bu ta ma na lu ko ro 앙 살바탄 랄바이 살고 몰고로니 쭈바 쭈낭다 뭐로 아는 짓가 뭐노 파이나이 파이뿅 abu ni ni se so na ni mo 실리나 꼴로이 kan 볼고 bo bi siro ko 아 bo pon se 볼고 본제 blok 옴삐 kompia ke blok 응 ni no khong khorok suro sa nai ro 소유나 바바 한가도 부라 ini no khong go khorok dok sa nai to kan ke bo kan lien 파이니야 꼬이 마사나이 파야노 mai rong mai sa trik
Ang dine kam khlayo dine chao khatok ma chita bo ani noro bai bai khang tabo kam bo mai ni jora tabo kita busu jura po bahero kita salai tungai jam noro noro haino jengda iko kam tuk tak khaisa o boi tini sapa kang ke tini thango mai ke no tongo ta sini ration card tok ma bo mai rong 15 kg chu chu simano chung ini songkar lata mungkin BPL mai rong kai je Nokhung Ungwi Tongkha ni besar besaron ni kaya kuta